السلام عليكم. محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Atmaten tisetmatin, sslam n Ṛebbi d ameqqran akk fell-awen. Sagi, بإذن الله تعالى, ad d-nemmeslay ɣef lbaqiyat ṣṣaliḥat i d-ibder Sidi Ṛebbi سبحانه وتعالى di surat Lkehf, laya 46. Tesɛa meqbel aṭas n tafasir neɣ aṭas n lqiraat, meɛna ansi ad tt-id-nessefruri بإذن الله تعالى ɣef lwaqiɛ-nneɣ. Laya-agi deg d-inna Sidi Ṛebbi di surat Lkehf, والباقيات الصالحات, yewwi-tt-id ɣef yiwen n ssiyaq, d yiwen n ssiyaq laya, yessaweḍ-d ar ɣur-s awal-agi-nni, الباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. Di laya nniḍen, خير مردا. Di laya nniḍen, ihi, yenna-d Sidi Ṛebbi, خير مردا di surat Meryem, وكذلك di surat Lkehf, yenna-d خير أملا. Amek i nezmer ad nefhem laya-agi من خلال كتاب الله تعالى؟ Ma dagi la d-nerfed deg lkitab n Sidi Ṛebbi, yenna-d الباقيات الصالحات yezmer ad tili, mačči yezmer, sûr, yettma ad tili di tudert n bnadem, di tudert n yineslem, yezmer ad tili deg wawal, yezmer ad tili deg lafɛal, deg leqdic. أقوال وأفعال صالحة تنفع الفرد والمجتمع. S kra n win ara ixedmen ayen inefɛen lumma, ayen ara inefɛen bnadem, neɣ ayen ara inefɛen lmujtamaɛ s timmad-is. Yeɛni الفرد والمجتمع، سواء d amdan weḥd-s, سواء d timetti s timmad-is, neɣ d la société s lekmal-is. Nnfeɛ-agi yezmer ad yili s wawal, yezmer diɣen ad yili s lfɛayel. D wawal, ma yella tenniḍ-d awal yezdin. Nekkni ad nṭalay lwaqiɛ-nneɣ lmarir, anda ṭṭaqa n wawal yellan, lketṛa n wawal yellan di tmetti-nneɣ neɣ di la société-nneɣ, d awal iferrqen, d awal n dir. Awal-nneɣ, ma terrumarkim ay atmaten, yemxalaf جملة وتفصيلا, ɣef wayagi i ɣ-d-yeqqar akka Sidi Ṛebbi. والنبي عليه الصلاة والسلام deg yiwen lḥadit الذي يتوافق مع هذه الآية, yenna-d: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Ama xir-is ad d-yini kan ayen yelhan, ayen iwennɛen, ayen iṣewben, neɣ ad isusem axir-is. Axir, yeɛni tasusmi teɣleb tamusni, akken qqaren deg imedyaten-nneɣ n zik. Ɣef wayagi Ṛebbi جل جلاله yenna-d: والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. Di surat Meryem yenna-d: وخير مردا. Ihi, imussnawen dagi d-qqaren d ayen akk ara yenfɛen lferd d lmujtamaɛ, ama d awal ama d lfiɛl. Tura qqaren bdant s wawal, awal-nneɣ di la société neɣ di tmetti, ad nettmeslay aṭas n wawal ur yenfiɛ ara. Abeɛda licaɛat. Acḥal n twaculin i idermen deg ddra n wawal. Awal ifreq tiwaculin, ifreq tudrin, isseɣli timegraḍ, ixleq-d tiɛeddawit, ibḍa aytmaten, ibḍa timura, mujarrad icaɛa, d awal n lekdeb. D awal ur iṣeḥḥa ara, ur yeṣwib ara. Ihi nezmer, min xilali qawlihi taɛala, lbaqiyat ṣṣaliḥat, ad d-nerfed awal izemren ad isahem bi ṭariqatin aw bi uxra, yeɛni ad yekki deg nnfeɛ n bnadem weḥd-s neɣ d la société s timmad-is. Leɛmal ṣṣaliḥa, d ayen ur nezmir ara ad d-nebder deg yiwet n temsirt neɣ di snat, aṭas n lafɛal ṣṣaliḥa. Zemreɣ ad t-id-lexṣeɣ kan akkagi deg yiwen wawal amecṭuḥ ay acek-it. Lɛamal ṣṣaliḥ akken qqaren, ma yella ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ lewqam, ur xeddem ara lefsed. Lɛamal ṣṣaliḥ. Lɛamal lḥasan, réalité. Lɛamal ṣṣaliḥ d lijtihad bacari. D lijtihad ara yejtahad bnadem, d lijtihad ara yejtahad yineslem, yeɛni ad yexdem meǧhud akbar, is ara d-yernu nnfeɛ, ama i yiman-is, ama i twacult-is, ama i taddart-is, ama i wedrum-is, ama ur yettmuqul ara ɣer yimgaraden-agi yellan akkagi d gar-aneɣ, lxilafat n lluɣa, lxilafat n lɛirq, lxilafat n tlisa, et cetera. Ayagi ur yelli wara min ddin. Ddin yenna-ak xdem lxir, tanfeḍ-as. Ɛumar ben Ɛebdelɛaziz, ad Ṛebbi fell-as, asmi yexdem, am akka ara d-nini s tutlayt n lweqt-agi di l'économie neɣ di tdamsa, الاكتفاء الذاتي. Kis qqaren tura di l'économie, السياسة الاقتصادية. الاكتفاء الذاتي. Tsemma lemxazen neɣ ikufan n tmurt n yinselmen ččuren, tsemma réserve yella, amɛic n wacu ara ɛicen yinselmen yella, yeggra-d lfaiḍ. زائد عن الحاجة. Ruḥen-d ar lxalifa-agi Ɛumar ben Ɛebdelɛaziz di Maṣer, di teswiɛt-nni, nnan-as: "Atan, ya amir lmuminin, atan yezzad ɛan lḥaǧa. Ikufan ččuren, lemxazen ččuren, ixxamen, yettma yugar rrezq." Yenna-yas: "Ihi, zerɛet-tt deg tqucac idurar, ad yečč ufrux, bac ur s-qqaren ara جاع طير في بلاد المسلمين." Yettma win d-yusan yečča, xas s timura nniḍenin, xas mačči d inselmen i llan, xas d ifrax deg yigenni, win yeččan nekkni nnfeɛ-is yewweḍ-aɣ-id. Win yeččan di rrezq-nni, même deg ttarix-nneɣ ay atmaten, même deg ttarix-nneɣ nekkni deg umezruy-nneɣ, ncudd mliḥ ar hadihi l-aya, imezwura-nneɣ neɣ lejdud-nneɣ ttɛacen-tt, ttidiren-tt, ur tt-ttmeslayen ara. Llan wid yeẓẓan ahat ma terrumarkim wid i d-yecfan tineqlin deg ubrid, public, d lmecmel i s-qqaren. Ad yeẓẓu tanqelt, win i d-iɛeddan yečča deg-s. Ad yexdem tazemmurt neɣ ttejra deg umḍiq anda yeqwa yiṭij-nneɣ, win i d-iɛeddan iqeyyel deg-s. Ad yexdem tala n waman neɣ ad d-issufeɣ rubini deg ubrid ar waman, win yeswan yeswa, ma ihemmec akk yusa-d si Tizi Uzzu, neɣ yusa-d si Lezzayer, neɣ yusa-d si Tubiret, neɣ ansi yebɣu yusa-d, yeswa dinna, nekkini lajer-is yewweḍ-iyi ɣer Sidi Ṛebbi. Xedmeɣ-tt lillahi taɛala. Yettma lqesd, nniya-nni, yenwa-tt di tazwara i Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Mbeɛd win yeswan ihemm ara. Lmuhim, lefsad diri-t. Lefsad ala, ur qebblen ara lfasad, asexṣar, ayenni diri-t, ur t-iqebbel ara ccṛeɛ. Ɣef wayagi d-nniɣ di ttarix-nneɣ, ad ttɛacen l'aya-agi-nneɣ, ad ttidiren-tt imezwura-nneɣ l'aya-agi-nneɣ, ad ttidiren-tt di le comportement n tudert-nsen. Ad nruḥ ɣer ssiyaq-agi i ɣ-d-yebder akkagi Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ad tt-naf belli d dders iǧtimaɛi akter mimma huwa ɛaqaidi. Yeɛni d tamsalt sociable akter n wakken teqqen ar lɛaqida neɣ ar les relations yellan gar bnadem d Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ka ṣṣalat, ka ṣṣiyam, wa ɣayri dalik. Ad nruḥ, bac ad nɛiwed, yeɛni, ad nessiwseɛ ciṭuḥ di l'aya-agi, lfuqaha dagi, neɣ imusnawen, nnan-d dakken, lmuhim, a xuya, la tusi'u lil axarin, sawa'an qawlan wa fi'lan. Mi ara d-iniɣ lisa'a, yeɛni txedmeḍ ayen n dir, maca arma terfdeḍ-iyi aɛekkaz, neɣ i yi-tewteḍ, neɣ ad tẓedmeḍ ɣef lḥerma-inu, neɣ ma yella s wawal, ma yella s wawal, temmeslayeḍ fell-i ayen ur nelli wara, neɣ tesɣunfaḍ wiyaḍ nniḍen fell-i, donc aql-ak txedmeḍ lɛamal sseyyi alladhi yatalafa maɛa hadihi l'aya. Llan kra n wid i ɣ-d-iqqaren, yeɛni kra n wid, yeɛni, i s-yefkan tamuɣli nniḍen, amek i tt-fessren l'aya-agi, nnan-ak d asebbeḥ, lqawl la ilaha illallah walḥamdulillah wallahu akbar, d asebbeḥ d uymat. Aytmaten, ma yella bnadem yettṣebbiḥ di lǧameɛ, yettṣebbiḥ, U la ilaha illallah wa subḥanallah walḥemdulillah, agi ur t-id-yeṭṭerǧem ara deg wannar, ur tenfeɛ ara. Ula wara min lmuminin ma yella netta ixeddem lada, ixeddem ayen n dir, ay yettḍurru deg wiyaḍ nniḍen. Sawa ɛan ɛilm neɣ ɛan ǧehl. Ama yeɛlem, ama ur yeɛlim. Lmaḍerra d lmaḍerra. Ɣef wayagi, ṭelbeɣ-id Sidi Ṛebbi ad nsali ciṭuḥ di lmustawa-nneɣ. Ɣef wayagi i ɣ-d-yenna Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, gar ssebbat i s i ɣ-t-id-iceggeɛ, yenna-k: "Laqad ja'akum rasulun minkum, min anfusikum, ɛzizun ɛalayhi, min anfusikum." Seg-wen. Ayɣer? Yesselmad-aɣ dagi: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun ḥasanatun." Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, mačči d win yettḍurrun, ma iɛdawen-is ur ten-yettḍurru ara, ur yettɛeddi ara ɣef yiɛdawen-is. Deg ttarix n Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ama qabla lbiɛta, ama baɛd lbiɛta, werǧin yetɛedda ɣef taddart nniḍen, neɣ yetɛedda ɣef imasiḥiyen, neɣ yetɛedda ɣef wudayen, neɣ ɣef wid yemxalafen yid-s min ummatihi. Llan yid-s d lmunafiqin, ad ttruẓun, ad tthuddun di ddin. Baqi netta yusa-yas anda akken qqaren s tutlayt-agi n tkadimit, yettnaɣ bil afkar. Ur yennuɣ ara s usekkil neɣ s wayen nniḍen, ḥala ma d agella yettutɛeddad ɣef lḥurma min ḥurumat Illahi taɛala, dinna ad yerfed annay n lǧihad fi sabilillahi taɛala. Lǧihad, nenna-t-id plusieurs fois, mačči arma d asekkil neɣ d amennuɣ neɣ. Wa kadalika, lbaqiyat ṣṣaliḥat, llan kra n imusnawen i ɣ-d-yennan deg-s linfaq fi sabilillahi taɛala. Ṣṣadaqa fi sabilillahi taɛala. Ṣṣadaqa akked linfaq mxalaf. Ṣṣadaqa, généralement, tettas-d ziyada ɛla lḥaǧa. Ṣṣadaqa, yettseddiq bnadem deg lfa'iḍ. Ma yella yesɛa, par exemple, 120 000 di lǧib-is, ad iṣeddeq 20 000, neɣ ahat lefraq. Yettma ur yettili wara, ur yettseddiq ara akken qqaren deg ras lmal. Sawa les commerçants, sawa d lafrad neɣ acxaṣ ṭabiɛiyin. Yeɛni ur yettseddiq ara fi ɛizz lḥaǧa. Wa Rabbuna subḥanahu wa taɛala ad ɣ-d-iqqar: "خير تجارة هي التجارة مع الله، وهي التجارة الرابحة." Ad tessufɣeḍ ṣṣadaqa fi sabilillahi taɛala deg ras lmal. Maca alamma tesɛiḍ zzyada. Ṣṣadaqa, mačči alamma, ma tesɛiḍ zzyada, tura qqaren-as zzakat, win as autre chose, lmuḍuɛ nniḍen. Ameɛna, ṣṣadaqa neɣ linfaq yettili, Ṛebbi acu i d-yeqqar: "وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية." D ṛṛezq n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Ur yelli wara d agla ugeḥdi, xaṭer d ayla n Sidi Ṛebbi, ista'manani fell-as. Nezmer ad d-nernu tanqiḍt nniḍen من خلال هذه الآية. Yenna-yaɣ-d Sidi Ṛebbi di surat Lbaqara: "يسألونك ماذا ينفقون قل العفو." يسألونك ماذا ينفقون. D yiwen useqsi yettwanna i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, قل العفو, lɛafw-agi, qsed dagi, ayagi d-neqqar akkagi, lfa'iḍ neɣ zzyada ɛla lḥaǧa. Lḥaǧa, bnadem yesɛa, amek ara d-nini, yesɛa zzyada, iṣeddeq zzyada-nni. Wa Rabbuna subḥanahu wa taɛala d-iqqar: "Laqad ṣeddqem mimma tuḥibbun", deg wayen i fi tesseḥbibirem. Abeɛda tura ɣef wacu i fi nesseḥbibir? Ṭṭaqa deg-neɣ ɣef iṣurdiyen. Ṭṭaqa deg-neɣ ɣef amlak, ɣef lmelkat, d akal, d ixxamen, d tikeryas, d wayen nniḍen i yellan di tiknulujiya-agi. Donc, ṣṣadaqa werǧin teqqim kan deg lɛeds, neɣ deg zzit, neɣ deg ufenǧal n lqahwa, neɣ deg yirden, neɣ deg wayen akk yeṭṭuqqet fell-as wawal, abeɛda di taggara n Remḍan. Donc, مما تحبون. Deg wayen ideg tḥemmlem, u yebder-it kadalika Rabbuna subḥanahu wa taɛala. Ihi, aytmaten, siyaq l-aya-agi i d-yebder akkagi Sidi Ṛebbi awal-agi, yezwer-d yes, yenna-d: "المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا." المال والبنون, nenna-d yakan lmal di la langue arabe, neɣ di tutlayt n taɛrabt, mačči d idrimen kan. Plusieurs fois nenna-t-id, ulac deg-s ma nɛawed-d, nenna-d fell-as zzyada, ad tɛum lfayda. Akk ayen yellan d la richesse, akk ayen yellan d nnfeɛ, qqaren-as lmal, d idrimen, d akal, d tikeryas, d ixxamen, d iguraǧ, d uḍris, d ddheb, d ayen yebɣun yili, min tharawat, wayen yeɛnan les richesses n bnadem, sawa d la richesse n lferd neɣ n lmujtamaɛ. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك. D acu ara ɣ-idumen ar Sidi Ṛebbi? D lbaqiyat ṣṣaliḥat. D acu ara naf ar Sidi Ṛebbi? D lbaqiyat ṣṣaliḥat. I ula deg lḥadit, iqqar-aɣ-id Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث، صدقة جارية، وعلم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. Di tlata-agi, tigad-agi nezmer ad d-nini من الباقيات الصالحات. علم ينتفع به, d bnadem yessnen tamusni, yessnen tussna, yessen tikti, yessen ayen s ara yenfeɛ s wayeḍ neɣ wiyaḍ. Ur yebxil ara, yeḍla-tt tmusni-nni, yeḍla-tt tafat-nni, yefka-tt i wiyaḍ, yessefruri-tt, tettɛum lfayda irkelli. Tagi yeǧǧa-tt-id xas yemmut, ad txeddem fell-as ar laxert-is. Xas yemmut. Tis snat, صدقة جارية, am akka ara d-nini d bnadem, am akken i d-nenna i tazwara, ɛacen-tt-id imezwura-nneɣ di le comportement-nsen. Yexdem tanqelt i le public, yexdem tala n waman, swan deg-s le public, yeswa deg-s lḥayawan, yeswa deg-s bnadem, yeswa deg-s umsebrid. Lillahi taɛala, من الباقيات. Xas yemmut, ay yeǧǧa-d, yemmut, yeǧǧa-d. Imedyaten n taɛrabt qqaren-as: الله يرحم اللي مات وخلى. Acu d-yeǧǧa? Lbaqiyat ṣṣaliḥat ara t-inefɛen, ama i tudert-is, ama i laxert-is. Nekni ilaq ad nesseḥbiber, aql-aɣ deg yiwen n zzman, nleḥḥu daɣen ɣer yiwen n zzman, yenna-yaɣ-id fell-as Nnbi صلى الله عليه وسلم, d akken ad d-issufeɣ wergaz ṣṣadaqa-ines, ur d-ittaf ara wimi ara tt-yefk, waqila ad tt-nettidir. Ad d-tessufɣeḍ, ad tenwuḍ, ad tṣeddqeḍ, ur d-tettafeḍ ara. Wid yessuturen ṭṭaqa deg-sen d ikellaxen, les exploitants. Ṭṭaqa. Ur yertaḥ ara wul-ik ad s-tṣeddqeḍ i win nniḍen, axaṭer-nni ad tmesxiren. Donc, newweḍ-d, nkumasi nekcem deg lmuɛǧiza-agi d-yeǧǧa kan Nnbi صلى الله عليه وسلم: يخرج الرجل زكاته, ad d-issufeɣ umdan ṣṣadaqa-ines neɣ lweɛda-ines, ur d-ittaf ara umi ara tt-yefk. Wa mazal naweḍ ɣer wakter n wakka. Donc, nesɛa tlata leḥwayeǧ-agi, par exemple, yeǧǧa-yaɣ-tent-id Nnbi صلى الله عليه وسلم d ayerruj, ilaq ad nesseḥbiber fell-asent. وهي الباقيات الصالحات. Wa yenna-yaɣ-id fell-asent Ṛebbi di surat Lkehf, l'aya tis 46, d tigad-agi kan ara ken-inefɛen, ama ɣer Ṛebbi di laxert, ama di tudert-nwen. D bnadem, ṣṣadaqa ǧariya, iṣeddeq lḥaǧa, yebna lǧameɛ, yeɣza lbir, yexdem tala, iṣeddeq lmelk, xedmen timeqbert, xedmen likul, xedmen la banque, xedmen akk ayen i s ara testenfeɛ lumma. Akk ayen ara testenfeɛ lɛamma. Ur yettmuqul ara ar lluɣa-nni n lxeččeb. Tagi d ṣṣadaqa ǧariya. علم ينتفع به, bnadem yeɣran, yesɣer, yessen, yelmed tamusni, yerna yeɣra-tt i wiyaḍ, ur yebxil ara fell-as ɣef yiman-is. D bnadem yessnen lḥaǧa tenfeɛ, ayɣer ad tt-tḥekfeḍ i yiman-ik? Ad tt-teǧǧeḍ i yiman-ik. Anfeɛ, anef-as ad teffeɣ. Wa laǧer akka d-yettaweḍ ɣer Sidi Ṛebbi بعد مماتك, deffir n tmettant-ik i k-id-yettaweḍ lxir ɣer Sidi Ṛebbi. ولد صالح يدعو له, d wagi akk i d lmuckil lɛawiq i ttemyagaren tura lmuṛebbin, ama d imawlan d twaculin, mačči ɛeddi kan ad d-tṛebbiḍ dderya. Mačči s kra n win i d-yesɛan iṛebba-d. Non. Bac ad d-tṛebbiḍ d lǧihad fi sabil Llah, surtout lweqt-agi. Bac ad d-tṛebbiḍ aqcic neɣ taqcict, ara k-d-yessawaḍen ass azekka ddeɛwa lxir deffir tmettant-ik, c'est difficile. Mačči d ayen isehlen, ay atmaten. Donc, d bnadem ara, d l'investissement. Ula d les psychologues nnan-ak d akken ma tebɣiḍ ad teẓẓuḍ taɣawsa ɛla lmada lqarib, ẓriɣ ara, ẓẓu tibḥirt. Ɛla lmada lmutawassiṭ, ẓẓu ṭṭejra. Ɛla lmada lbaɛid, ruḥ akka ar zdat, akka leqruna, ẓẓu bnadem. Ẓẓu amdan. Acu tẓẓu? Ad t-id-tleqmeḍ am akken ad tsekreḍ ṭṭejra. Mačči d učči d waman kan. Medden akk ččan, ulac wi yemmuten i laẓ. Meɛna dagi uɣen-tent waṭas n yemdanen. Ḍḍamir, aṭas n yemdanen daɣen i t-iɣen deg-s. D leqlil, aql-aɣ nleḥḥu ar yiwen lweqt di Ṛebbi iṣer lmumnin, d leqlil ma temmuteḍ ad k-d-fken ddeɛwa lxir warraw-ik. Au contraire, qbel ad temmteḍ déjà, ma yella twaṣiḍ tɛegguḍ ciṭuḥ, ur tesɛiḍ ara l'euro, neɣ ur tesɛiḍ ara kra la richesse, tettahḍer uxxam n yemɣaren. إلا ما رحم ربي, yeɛni, Ncallah xaṭi, ncallah tarwa-nneɣ d wid yeṭṭfen deg ubrid n Sidi Ṛebbi. Xaṭer daɣen ddunit teḥṛes. Ma yella keččini tṛebbaḍ-t-id ɣef ubrid-agi n Sidi Ṛebbi ǧella ǧalaluhu, tesseɣreḍ-t. Teẓẓiḍ deg-s ḍḍamir, issa ara yestenfeɛ ama d netta, ama ad yestenfeɛ lɣir-is. Nemmeslay-d yiwet tikkelt akkenni, yiwet lǧumuɛa, ɣef lferq bayn lɛamal lḥasan wa lɛamal ṣṣaliḥ. Nenna-d lɛamal lḥasan-agi teqriben nxeddem-it irkelli, la nusi ḍḍan bi ayen kan. Teqriben medden akk xeddmen lɛamal lḥasan. Wa Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d: itqanu lɛamal. Itqan lɛamal, lxedma iwennɛen, igerrzen, isem-is lɛamal lḥasan. Mi Ṛebbi subḥanahu d acu i yerfed ar ɣur-s d lɛamal ṣṣaliḥ. Yenna-yaɣ-d Lqur'an: والعمل الصالح يرفعه. Lɛamal ṣṣaliḥ d liǧtihad, ad d-ternuḍ en plus, ad d-tefkeḍ lḥaǧa inefɛen lumma, inefɛen la société, maca menwala yezmer ad tt-id-yefk. Maca tṣeddqeḍ 2 duru i lǧameɛ, ṣeddqen akk medden 2 duru. Mi ad truḥeḍ ad tebnuḍ likul, mačči medden akk zemren ad bnun likul. Ad truḥeḍ ad tebnuḍ lǧameɛ, mačči medden akk zemren ad bnun lǧameɛ. Ad truḥeḍ ad tṣeddqeḍ amerṣu n wakal, kda u kda, iktaren deg-s, ad xedmen deg-s sbiṭar, ad xedmen deg-s lǧamiɛa, ad xedmen akk les lieux-agi i s ara testenfeɛ la société ɛla lmada lbaɛid. Wagi mačči menwala yezmer, yefka-yas wul-is ad iṣeddeq annect-agi. Wellah, anu kan ad yili smexmix deg melyar. Mačči d min lḥaǧa. Tura bab n lḥaǧa iban ubrid-is. I win akken limité liḥala-ines, rqiq lḥala-is akken qqaren s teqbaylit, win tura t-id-yewwi ara akken qqaren umdah. D wid ur yeḥṣi ara acu yesɛa. Ur yeɛlim ara, ur yeẓri ara d acu yesɛa. Tellement yesɛa lfa'iḍ-nni alladi yezmer ad t-id-iṣewwer. Ur tezmireḍ ara ad tḥesbeḍ acḥal yesɛa n zzyada. Aqi ur yezmir ara, yewɛer-as akken ad iṣeddeq ad bnun lǧameɛ, ad xedmen likul, ad xedmen l'hôpital. Yewɛer-as. Mačči menwala. Tagi, aytmaten, d ṣṣadaqa lǧariya. Wagi d lɛamal ṣṣaliḥ i d-yebder ama d Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu, ama d Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Ha? العمل الصالح يرفعه, nefka-d plusieurs, aṭas imedyaten i d-nefka, neɣ aṭas les exemples i d-nefka ɣef lɛamal ṣṣaliḥ-agi, aytmaten, yezmer, nezmer ad d-nini tura, n'importe deg-neɣ, yezmer ad yeǧtahed بما مكنه الله في الأرض, akken ad yenfeɛ iman-is, u ad yessenfeɛ wiyaḍ nniḍen. Ad nruḥ ad nɣer akk tura. Leqraya في متناول الجميع. Dagi di lmedrasa lqur'aniya, yella محو الأمية في متناول الجميع, ala win yeggumman. C'est un exemple kan i d-fkiɣ. Mačči d, ad truḥeḍ chaque tiɣmert ad tafeḍ l'école. Chaque tiɣmert ad tafeḍ lmaktaba. Ala win yeggumman, yeggumma. Donc, aytmaten, العمل الصالح يبدأ من هنا. Ad yebdu s leqraya. Yella yiwen umusnaw i t-id-nesseḥḍar, من فقهاء الأمة, isem-is Lɛizz ibn Ɛebd Ssalam. Wagi, yeɛni, d message secret i wid yeqqaren acu ara nexdem s-yes, yeɛni, alxar n ccibi wa lɣar. D lɛib i tuɣal i ttaqafa n axir zzman. Lɛizz ibn Ɛebd Ssalam-agi, fell-as yeɛfu Rebbi, semman-as lɛulama di teswiɛt-is Sulṭan lɛulama. Sulṭan lɛulama. Yebda alif ba, yebda-t di 60 sna di leɛmer-is. Yebda bismillah. Wa yuɣal iddipasi, yezgel imusnawen neɣ lɛulama yellan i lweqt-is. Qqaren-as Sulṭan lɛulama. Wigad-agi من المقربين ar Rebbi subḥanahu wa taɛala. Lbit-nneɣ déjà leqraya, ad nqerreb ar Rebbi tazwara. Is ara nestenfeɛ iman-nneɣ, wara nestenfeɛ i lɣir-nneɣ ma nemmut. Ad nemmet, d leqrun deffir tmettant-nneɣ, baqi nnfeɛ-nni-nneɣ mazal ad d-ittaweḍ. Ad d-nefk kra imedyaten ɣef lfuqaha-nneɣ, ad ten-yerḥem Rebbi, imezwura irkelli. D lqern الثاني للهجرة. Ṭṭalyan yekkumaṣi yettdispari lɛilm ccṛɛi-agi. Xaṭer lɛilm ccṛɛi zik yella cifah, yeɛni, wa yettaǧǧa-t-id i wa. Ccɣel la langue, wa yettwara dafa. Mbeɛd yekkumaṣi, mbeɛd qqaren-as iswiḥen ɛaṣer tedwin iman akk, bdan-d lkitabat, bdan tira. Ilaq ad gardin lɛilm ccṛɛi. Lmuṣḥaf ccarif, yeqqar Lqur'an Lkarim, yella d ṣṣuḥuf kan akka d timecṭaḥ, wa yesɛa tawerqut, wa yesɛa snat twerqin deg uxxam. Asmi ṭṭalayen fuqaha ṣṣaḥaba wa ɛulama ṣṣaḥaba belli atan deg risque. Donc, ilaq ad s-d-afen la solution. Ilaq tifrat. Ha, jemɛen-t deg lmuṣḥaf-agi yellan gar ifassen-nneɣ. القرن الثاني للهجرة, acḥal leqrun tura, ṣafi 15 neɣ 16 n lqern-agi, aql-aɣ tura nestenfeɛ s wayen i ɣ-d-ǧǧan imezwura. Lukan yeqqim akken kan ccifahan, d tawerqet, yewwi-tt ubeḥri, neɣ terɣa, neɣ terka, amek ad yaweḍ Lqur'an gar ifassen-nneɣ? Yagi d l'exemple kan i d-fkiɣ, mital ḥay. D aseḥḍar i t-id-nesseḥḍar, amek armi i d-yewweḍ nnfeɛ-agi ideg yellan gar ifassen-nneɣ, ar akka. Ɛetben imezwura, ǧtehden imezwura, ǧtehden. Azemmur-agi, tura di tudrin-agi n Leqbayel, azemmur tura, tefka ccher, cehrayen, bdun medden leqḍ uzemmur, ad tafeḍ tazemmurt tdipasi 100 sna neɣ 200 sna. Anwa i tt-iẓẓan? Balak ad testeqsiḍ baba-k neɣ jeddi-k, ur d-icfi ara anwa i tt-iẓẓan. Ṣadaqa ǧariya. Bab-is mazal ad ixeddem fell-as ar laxert, parce que yeǧǧa-d ayen ara yenfɛen leǧyal. Imuqel ala kan i teswiɛt-is netta. Xaṭer balak yeɛni, lukan ad teẓẓuḍ tazemmurt ur tessenfiɛeḍ ara s-yes kečč tura. Ruḥ akka tlata rebɛa leǧyal ar zdat. Alors là, ad teẓẓuḍ bnadem. Wagi d tazemmurt kan akka, mital basiṭ. Llan wid ur ttinvestin ara deg-s, axaṭer-nni ur s-d-ittarra ara lmerdud ɛla lmada lqarib. Ruḥ akka ɛla lmada lbaɛid. Lɛeks n wannect-agi, aytmaten, nenna-t-id di tazwara n dders, ولا تعثوا في الأرض مفسدين. Ay xuya, tzemreḍ ara txedmeḍ lewqam, tzemreḍ ara txedmeḍ leṣlaḥ, ur xeddem ara lefsad. D win i d lɛamal ṣṣaleḥ ara txedmeḍ. D winna i d lɛamal ṣṣaleḥ ara txedmeḍ. Nekni, malheureusement, ad nettɛac di laḥdat. Llan ṣunnaɛ laḥdat. Nekni ad nettɛac deg-sen. Ad neqqim tura, ma trumarkim deg wawal-nneɣ, ya imma yella ciṭuḥ n wayen yelhan, nettmeslay ɣef wayen inefɛen, u aṭas n wayen n dir, u aṭas n lekdeb, et surtout. Yella lekdeb, yefka ixulaf di tmetti neɣ di la société. Ad d-teffeɣ icaɛa d lekdeb, ad teffeɣ 10 dqayeq, surtout mi d-yerna akkagi tura, Allah ibarek, les réseaux sociaux, aẓeṭṭa-agi n tessist, yuɣal yefka ixulaf. Yuɣal ad d-yeffeɣ lekdeb di tirsatin neɣ deg Iɛeẓẓugen, yewweḍ ila beɛd ar tiɣmert taneggarut di ddunit. Mi anuker ad d-yeffeɣ wayen inefɛen, c'est un exemple. Ahat mačči medden akk ad slen s-yes. Nexdem-d, par exemple, l'école n lmeḥw l-ummiya. Mačči menwala yewweḍ-it lexbar. Zdaxel tirsatin ur slin ara medden. S l'affichage, Facebook. Mi amer ukan d licaɛa neɣ d lekdeb, aytmaten, nekkni ilaq ad nili d dduɛat ɛla abwab lǧenna. Ur nettili wara deg ugaden i d-yebder Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, دعاة على أبواب جهنم. Yenna-d, llan dduɛat ɛla abwab jahannam, ad ttaṭṭafen afus i yimdanen ar ǧahannama, walɛiyadu billah. Ad ssufuɣen, ad ttdirayen imdanen ɣef ubrid n Sidi Ṛebbi, ɣef ubrid n lewqama, ɣef ubrid n ṣṣwab, ɣef ubrid n tidet. Ayagi, aytmaten, lifsad yezmer ad yili deg waṭas n temsal, yezmer ad yili deg texrib. Ma sserɣeɣ likul, anwa i ḍurreɣ, aytmaten? Ma sserɣeɣ lǧameɛ, anwa i ḍurreɣ, aytmaten? Ma sserɣeɣ l'université, ma sserɣeɣ timeqbert, ma sserɣeɣ amadaɣ. Lfasad. بقية الله خير لكم. I ɣ-d-yenna Ṛebbi deg wawal-is. بقية الله, d lɛeks n wayagi i iḍerrun akkagi di teswiɛt-agi. Amer ukan ad nuɣal ar ddin-nneɣ, 1% n wayen i ɣ-d-yenna Sidi Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu, ad nweqqem irkelli, ad nqeɛɛed irkelli, ad nṣewweb irkelli, ad nekcem akk ar ubrid n Sidi Ṛebbi, ar ubrid n laman, d ssilm lɛam. Ma sxerbeɣ, ma rẓiɣ, ma yella kkseɣ sser, rẓiɣ abrid, akramakum Allah, ḍeggreɣ aqerɛun deg ubrid, ḍeggreɣ zzbel-iw deg ubrid. D acu ay nekkini? Ur lliɣ d amutadayyin, ur lliɣ d amutaḥḍir. Lɛalam lmutaḥḍir-agi ideg nettɛici tura zeɛma, le monde civilisé, la civilisation, aytmaten, werǧin teqqel ɣer zzbel deg iberdan, neɣ deg yexxamen-nneɣ, neɣ zdat tewwura n yexxamen-nneɣ. Ad tuɣal ثقافة اجتماعية يتوارثها الأجيال. Wagi d lɛamal sseyyi, d yir ccɣel i neẓẓa di tudert-nneɣ, wa s azekka ad d-nemger yes-s même tarwa-nneɣ. Xaṭer tturebban-d deg lǧew yexleḍ. Xaṭer agrud yetturebba-d deg yiwet la société xnez, akramakum Allah. Zzbel sya u sya, taruẓi, aserɣu, ṭṭrafik, amek ara d-yekker, amek teḥsiḍ ad d-yekker? Asmi ara yimɣur, amek ara tḍemɛeḍ ad d-yeffeɣ? Amek? Ihi, aytmaten, nezmer ad tt-id-nefk fi xulaṣa d taneggarut, taḥawact taneggarut. تأدية الواجبات, ad nexdem lwaǧibat-nneɣ في صمت وهدوء. Ur neḥwaǧ ara zzhir di tikli. Ur neḥwaǧ ara zzhir akken ad d-nessebgen tallit-nneɣ, neɣ ad d-nessebgen lɛamal ṣṣaliḥ-nneɣ. Ma nexdem ṣṣaliḥat, neɣ c'est un devoir en réalité ɣer Sidi Ṛebbi. Wagi d lwaǧeb من واجبات المسلم ɣer Sidi Ṛebbi جل جلاله, ur yeḥwaǧ ara wakken ad yexdem zzaxam, neɣ ad yexdem zzhir akken ad yessiweḍ tiɣri-ines, neɣ akken ad yessiweḍ lɛamal ṣṣaliḥ-nni. في صمت وهدوء, d wagi nezmer ad d-nini d taḥawact n lbaqiyat ṣṣaliḥat-agi i ɣ-d-yebder Sidi Ṛebbi جل جلاله. Ihi, كل قول أو فعل جر نفعا. D yal awal, d yal leqdic, neɣ d yal lfeɛl d-yerran ayen yelhan, ayen inefɛen, ama i yiwen umdan, ama i tmetti s timmad-is, neɣ la société s lekmal-is. Ama d wagi i d lbaqiyat ṣṣaliḥat. Wid i ɣ-d-iqqaren ad ttesbiḥ di lǧamaɛ, neɣ ad ttesbiḥ deg ubrid, سبحان الله والحمد لله والله أكبر, ixuṣṣ-aɣ ad t-id-neṭṭrad wi deg wannar. Ur neffiɣ ara i لا إله إلا الله والحمد لله. Mi ilaq ad neffeɣ من قول إلى فعل. Deg lqawl, Allah ibarek, yella. Deg lqawl, deg wawal, ad ttesbiḥen akk medden, qqaren akk medden Lqur'an, ad ttẓallan akk medden, leǧwameɛ zemmen, mi di lfiɛl, ur t-id-nettaf ara. Dagi i t-id-nettmeslay yakan ɣef ssuna nnabawiya, nenna-d ssunat Nnabi صلى الله عليه وسلم, ixuṣṣ-aɣ ad neffeɣ من قال رسول الله إلى فعل رسول الله. Iyyaw ad nmuqel d acu i yeqdec Nnabi صلى الله عليه وسلم. فعل رسول، iyyaw ad nefɛel ماذا فعله رسول الله. Au lieu neqqim nettɛawad kan, nettmeslay kan s wawal d acu i d-yenna neɣ d acu yexdem. Ihi, ax-yawi Ṛebbi d ubrid-is, ax-iǧɛel Ṛebbi من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Ass azekka, ncallah, ma nedder ur nemmut ara, ɣef 9 n ṣṣbeḥ, win yebɣan ad d-yerzu ar dagi ad nẓal ṣṣalat al-istisqa. Tesɛa mejmuɛa min ccuruṭ, mačči aṭas. Ccerṭ amezwaru d ṣṣadaqa fi sabilillahi taɛala. Uqbel ad d-iruḥ ɣer lǧameɛ, ma yehwa-yas, yeɛni, mačči, yeɛni, deg ulac, bnadem yellan ur yesɛi ara, neɣ ad iṣeddeq. Ma yehwa-yas iwweḍ ɣer tebwaṭ-agi n lǧameɛ, ad iger lferq. Ad iṛebbi ma yehwa-yas duru. Ad tt-iger ɣer tebwaṭ-agi. Wagi ma yella ulac, iruḥ deg uxxam-is ar dagi, ur d-yufi wara, ad iṣeddeq fi sabilillahi taɛala. Wa ad mqaraben wulawen, ad nemsamaḥ, ad nemɛanaq, am akken nettẓalla ṣṣalat lɛid. Yeɛni, ilaq adfel-agi yellan gar wulawen, gar yimdanen, ilaq ad yefsi, ilaq ad yekkes. Ɣef 9 n ṣṣbeḥ, ncallah, akk ad d-nemyager dagini, ad nẓal, ncallah, ṣṣalat al-istisqa. Ahat d tikkelt tamenzut ad tt-nẓal di lǧameɛ-agi-nneɣ. Ad s-nsuter i Sidi Ṛebbi, ad s-nwet tagcimt i Sidi Ṛebbi, ahat ad ɣ-d-iɣif. Ahat ad yili yiwen deg-neɣ min ṣṣaliḥin, ad d-imuqel Sidi Ṛebbi ɣer wul-is. Nekkni ad nmobilizi, ccɣel tiwizi lillahi taɛala. Mačči d ayen nniḍen. Ax-iṣṣer Ṛebbi dunya wal axira, wa ax-iǧɛel Ṛebbi من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.